Kardom, Pinia da Babirta long penelisami raniti mongpi. Tangte Pinia da Babirta arjuik tham. Hawaraghat constituency ka parlo pan ingti pathwa klampen Hawar ke hat ahiti angkang APHL siasto ngatung pen pini armu chejeng pen re-election padanang jipu aseang tong tibi pongsi Hawar ke hat ahiti angkang paromplo. APHLC Hawar ke hat constituency hin pen patr pi pongsi Hawar ke hat ahiti angkang armu chejeng pen puthot kilik padatunang jipu aseang tong tibi pongsi Hawar ke hat ahiti angkang aseang tong paromplo. Laso aja mekalong suri APHL siastong kacing honara ratum pen armu kaceng along citudu. Armu kaceng aja mekalong APHLC Central Committee May Pro Jai Kathar Angtong Ingti Kathar Bikram Hanse Suren Kramsa lapen kursing timong pen cenglok ong dung atum citong dosi armu kaceng asaya long RDP dungun. King ng Pokpingji, laki donatum babatum, CM Sullivan orang ke hai pan, puhukar rapen hall kiki pelotang de laki, nali langding no laki gunda pan, kacopat hieteng laki. Aham! Muanisi ke ini tumhan senang joilut polake. Harnat kipinang pok atike juk ke damtang council election alang litum lo ateng pen alang litum claim credit lo. Constitution article 243M mod likha se kitok do hada article 243M hada kitok do je state election commissioner যিটো পঞ্চায়ত আইন মতে তেওঁ এপইণ্ট কৰা হৈছে তেওঁ একো পাৱাৰ নাই ইয়াত ইলেকশ্যন পাতিবলৈ সেইকাৰণে যি ইলেকশ্যন পাতা হৈছে এইটো ইলিগেল বেআইনী সেইকাৰণে আকৌ আইন মতে 6 শিডিউল paragraph 2 sub paragraph 7B মতে আকৌ ইলেকশ্যন পাতিব লাগে বুলি আমি ডিমাণ্ড কৰি আছো আমি আইনটোহে আমি ফলো কৰোঁ আকৌ আমি নেতুম ain sinitung ke kroy nilitung chini lo council ta judge atum ta high court judge atum ta alang litum aphan nilitum ke kroy do alang litum constitution kroy si la election jitu nitum case file kora hoise that order to election aku do pedo nangji pusi alang litum order people pusen council election pen voter list ka silam alota silam bek po pusin itum silam bek nangji pusi high court ke order piet lo la pen council tum ta silam bek nangji pusin itum ka demand ke hang la election apot kali laga a case be tu eletum tuning September in koi rapo anin we nang litung ta ning doji police atum neli panang ke net hala theng tom ame procession do nang ni bu nitu tum theng tom ben si me procession ke du la po si abinong ke theng tom ben du nang ni buta a lo long ke tok nim hok ta wi la ma si ne tum do dat lo la ke halabang sor ni nelianat ke do la alang li phan nan ke ka arrest dat abang ke alang li ke dak di puda abang wi alang li phan ku la pusi manghu me pitong nang ke arrest nang yi ke neli phan setahan anut kapre kapan arrest rong amad halapan anong papetirong lapu nili kacini ke la RSS lapen bonto senatum nili pan anong petinang ni po opot si anut kapre kapan arrest rong Jang Tuki Purji Pupen Karbiang Long Autonomous Council atum lamdon chetaklong Bonta Council ke jahatum lamdon chetok dun tet pena pianta doli monsing timong arong along rong ara datuma phan kaching wailin non antawila Jang Tuki Purji phan saya mo nang ke klem pangcheng bomlo lapen konat adim si ki Purji ma council atum pen aphong adimalong ka humria phan wanglo sita piniar ni anta rong asar lapen SGB atuma phan lampi sianta kapachini ave lapen rong ara phan council pen nang ke hang putawe la siladak jongsi jang thu phurlote rong ara datum akisung dopikji nilitum ge la swarong pen along kaprek dam nang jipuke dam phek thelo
council atum jongsi jang to ki purja phan khang don thek the pulote sodak pen kate songja phasi che sikding lo jang to ki purja dim pek thek the vek lo pusi pherang kya maya long pen ronga ra tum pen pachini camping a hota apong wanglo sita lahaya lam ke chethan the lapen council atum ta rong asara phan pachini ni lasi SGB ke sarkar amunet lapen sarkar pen kachra floka posi lahaya lam pachini nang jiputa rong ara tum pen ningje phan ke alang tum ning hang he lasi pinia bangke nilita chuning rinang koklo lapen dak sarkari gang brado lapen rong asar do Kiceng sike rong asar tum pantalang nitum lahai lampar junai ma pesini ni matalo lapen sorgari kanggura ke sorkar muni pen serap loklo setahala sorkar tum pen alang nitum cingki pen abang solam pacini sonte mepari pesini ni alang nitum panda cuning rilo Itu mapan ke la alang likum lamdon cetok ek det api pen kusita me ni likum pan e phong ta nang hang ape avela nang cingki avela rong nang kilut pen hala inut bahini la rada so pan ke cingki kang puta ve mate sorkari sorkamana tu mapan pen ke cingki kang puta ve la pen la lo alang likum jong sinang pang ceng ek lo non ta nang pang ceng ek lo la pen angko ke bang jelang ta nang pang ceng thui bom alang polote likum ladak ke na hok doi pigi pusini li hin pen ke matha la bangke athe la jang thu nang hi phur pen ke na hok ke la lo ilikum ke cheng si ke environment sinang na hok ko la det lo polote environment nang na hok ko ilikum chuti ki cho phejo kosan lo ho chuti ki lo mate cho e ki cho som ponon se tame ilikum ni ke lo la so long le long bang ke an pen la det lo polote ke so ki un eta nang pang cheng ko hong ha hong ro ke so tanang long i ko la dak la so jang thu ki phur long pen la sini litum ke la son ke koson la mane litum ke reng dunu numpo posi ni litum la moncing timung arat pen ke ni litum cingwa cing sai cepat dulu lam don cetok det api posita me akama bang ke nang pang ceng ik bong cita me ni litum rong arat atum phan nang cingki nang cethan ma la son ki sung ku ni litum ke pho monon pi ke bang jelang ke pho ya hormu cethan on ji cimum don ni posita me ni litum cethan on iklong le puthak se ni litum pini ada press meet along ke pha la press meet along ke jai ji bolam ke bang la lo dang te la lo nilitum la youth nilitum la dolali moncing timung arong asor la youth atum pe nilitum silam the abang kisung monon phi ke phoji langa kisung abang ke paklang pon kang tung abang ke la lo ladak alang litum lamdon ke cetok ik elot tema ahok lo kita me alang litum jang thu ipo na pang cheng ik lo polote ni litum along ku pipilo ne ke na hok gi doi pikji ladak jang thu nang phuri det pen aphi ning kaning koi aphi pen lote alang litum matha ik siun e ku pi tong ke noi gi ne la bang ke matha ik siun e environment pen cheng ik lo ladak koson lo ho kisu kiun e pen cheng ik lok ladak long ik labji la sineli tuma bang ke youth pen ahina bang ke la bang alang litum ke ac pen ma karbiang lo autonomous council lahin pen sita menili tuma phana bang la bang nang matha ponik nai pro bang sinili tum tuning ri tum through nili tum pini ladak press meet ke hang pen ateng pen Karbi Student Association Jameson Timung aro atum pen bir ta mai phasi Karbiang long alo home troxy school kang habjibu Assam sarkar pen kapang daga puthak lapen Assam pen Meghalaya aduya hoyalam aputhak langpang thek paminang jipusi pachini KSA may pu Jameson Timung pen birta maya long kapachinia tenke Assam along rialo HSLC satlang ang thek kahino hum thom ke prapli school kang habji palong Karbiang long alang ta hum troxy high school ing hapon popose birta long pajathang long bonta Karbiang long alo hum troxy high school kang habji palong ke jongsi ing hapchek lote lo charli au somaratum konat lo kacharli po HSLC sat lang along 0% kosong se ke dolong pop lahaita lang paminang jipusi alang ni tumpen birta maya long ningje Assam lapen Meghalaya aduya hoya lam kachingwai paphong ni chingwai pontang long laswajok Meghalaya Assam lapen Karbiang long autonomous council atum pen isi committee ke seng ponjia phan lam thecherai long
Sita aduya hoi kapang thekjia long pharokre sirke pra phoke praisia ningkana hot Assam Sarkar pen land demarcation notice ateng pensi en nangji. Pharokre sirke pra phoke praisia ningkan pen land demarcation notice kapak langa hot hangalam tawe. Lapen aphi pharokre sirke pra troke pra sirke anikan Meghalaya state kilonga hota aduya hoi alam thang tawe. Lasi non aduya hoi kapaking jipu along ke jongsi aprang ateng kali pulote kewang jinanga pura hot sodak pen chesong jipu si birita maya long pen pachini kese hopeng ipu bangke lasolo ing hab check lobte la bangso student dam copy lo kamatha la tuman copy lo kamatha alternative la future copy dopo silalo la pen ko an planning dolo langlitum la bangso aprang ki ni sil karju bang la helo je hoklo je zero performance del zero performance that copy polam the bang langni lasinili pui bang ke Assam government namta je chali noi bole na media hoi peni tum long lo je Delhi Johnson ke government school si mane private school phante paprang rong lo amala private school namta government school si don rong lo private school ke kaching habyang ring song lo same dak bang ke government school si ing hab rong po private school si nang chan rong la son thek long la lo bode ko son lo maximum ke government school long ke kachali ke kiddu ka hem asomar se kachali lasi lason lo bolte la bangso government school kang hab lo bote konai chali la hok lo zero performance at bote dak teacher dum tong mane irregular ma mate hadak teacher ko an kinang sot kido hormu pen paplengun edaloma lalo la pen khada community support ko son lo la pen managing committee ko son jiklema hala he lang et nai sipu banglo lasi laso prang ke pu bangke mo pen pulo nili pu bangke laso school zero performance at bangke reason bangke hindi ki thom do kokta hai herom hindi ki thom do kokta hai suppose si example son non son ise mission pen ke bang suppose RSMA tum ke kaprek do zakir do CRC do cluster resource coordinator plak dolo la pen pinan teacher dum dara ke de board level officer lason ki claim dum do je hala tum bang ke pinan bang ke hada ke thandam de tum ke thandam de che dam de sum sidong lason lo bolote hok pet ka hok lo se hala tum da duty kaprek se claim lo government ka ke claim lo sitame hala ki than nangi ke sumal ke pathek mola tum da se katikuk dugol la tum dam de del sila halo bolote la si government tum bang ke aprang si koson se blueprint olai nang ji bang ke la halo je teacher namata ani aklong pen pa adhe ke teacher num ke don same hala employment phansi chi matha ta profession bala ke pathek ne pubo subang matha thidet bolote hala bang so teacher dum ta adhai ke dolo silalo government aprang ma thaini bang ke government bang ko son si teacher dum han so ke permission no sitame hala ki than nangi ke sumal ke pathek mola tum ta se katikuk dugol tum dam de del sila halo bolote la si government dum bang ke aprang si ko son si blueprint olai nang ji bang ke la halo je teacher namata ani aklong pen pa adhe ke teacher num ke don same hala employment phansi chi matha ta profession bala ke pathek ne pubo subang matha thidet bolote hala bang so teacher dum ta adhai ke dolo silalo government aprang ma thaini bang ke government bang ko son si teacher dum han so ke permission ba dak school long pen ke permission atobar bang rithunang po lalo se de government tu mathat pa me claim me teacher to mission po teacher dong si mail of the student ta me mission po silalo isi pu bang polong isi example pipo Deponi College ke 1969 se established do amang pathek lopte hala 1969 hot ke koson lo pinang sumar dam komri ta yang bong ta hala ansi pusar dum ding ka matha lo je kachali kenang sot ta non bang ke dopik lo lapulote non ke la hai bon check lopte la tum bang ke dunje ja kong odet po nasi isi pen abeta long lo karbelong ton mas konsilip na bela bang so ke claim lo bon beji phan pusi chuningri pusi beta long pen ke stay order ta long pusi beta long ta me Assam government me pachin thu bang ke la hen lo je la bang so non mat bangke la bangso itum karbeng long troxy school bangke bon bedes fansi nilichin chuningri lo normalam sopora phan birtamo ington iksina আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাই দি ৱে তো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ Madam, aprang si kado kowe kar biang long ada tuhan isi filter keme
Nilimen longson jai lapen el sabso nilang mari tuhan na juniri bangla pulo nili sabso kulat cingku adim kulat amen ke injai hotel masinal itu kan si hini birta ke medo harso birta bangke number 1 bangke truck driver teman ans tame anam mate ador kijun pensi ok ans tame pacokono ko ador lake ok an pensi harusi agat ole tuisan harus pensi cukon loko lapen ala driver pusitame jas tame da RC number banse tikang nam pol pen kopia bus driver kopia auto mehente da amen tikang nam pol pen te harusi ok ans tame cukon loko lapen at ke cukon lonji athanga bangla lo ka ok doji lang ok doji pare lang ok ka ok ek ok pare karbihan an kopi ma ke choke la bangke dolablo suppose karnu bahaji kalandang kang moy head labane dolablo nang humri ikha tapen ako nang system nang visit ikha kardong Dihina mo phir puthot birta long wang thuik lo Langhen Phuloni lapen singhason kacetok sorkar timung arong along dolong kavedeta jok rongara tatum penna anakisung kacecak nanga birta pherangke pen kat news asa hemalong birta na pali ronga jo kapaching thurji pulote ke chengsia sai lake towar mesen nangji athe hiti borba kedam pen chenglop school college kedam ke bangja phansetame towar jongsi mesen nabe pulote katekuk thetamji Lapuson si BJP Sarkar Rata Farman si Adata Sai Sitame Deng Ponjipu. Bonta Langhin Phuloni Lapen Singhason constituency kacetok Sarkar timung arong along dolong ki memede dajok rongara ratum pennang kisung cecak nanglo. Lochali awosto maratum sitame barla vechenga polote lochali hemalong kapali don long lepen morui titita aphong do olong. Lapen parai harai kachikap chia phansitame pennang kisung cecak nanglo. Ate halapu sarkar timung arong dede rong kep so se arong arara tumke hiti borwa lamps lapen ke school hospital he huita kedam ke bang japhan laswa tawaran met lopusi rong arara tumpen pachini pon Dilitum constituency ke thom dak singason Phuloni Langhin si nilitum aninkan wang sitame non Karbi Anglong Autonomous Council kachari bom EM के है CM के है MP MLA फंदा नीलतुम ला constituency के थोंपेन अनिकान वांग ता नीलतुम चोहांग बम ला पांगसो दोलोंग नॉन पुसिता में के claim जिया वारसाय नीलतुम अपन थांगला ता आवे सी नीलतुम ला दाग जाय पोंग स्कूल अलोंग L high school ME school high secondary ला पेन लेम्स अलोंग नीलतुम मराठी अलोंग सांगा चो एंडुन पुसिता Nil tu maki sungdo la dolong ka videt pela joine si aningkan wang sita me akithe ke ding tum ke pupo je nang kimpi po sta da constituency ke thom IEM tum non pu sita me la dak arat aphan nang ke lang videt po si pini alang litum Karbi Anglong channel atum wang si kupia ki sung ake boy ma pu nilitum phana karyu abang ke nilda kurwang thu chordom lo La sinili tuma phan la 20 ke thom IEM atu prabjin pen la bangso dolong nang kim nang rangdun nang chitu du na sonte non ke wang bom BJP government ahin pen nilitum dak ke duarat sanga chu en pen nang lok school high secondary ke dun ME school high school la so tuwar se ke cheleng nilitum la ahut pen bulote barikha hut puri lokason ke sang sita me kewan usomar phanda chitoi duna ko la pusona ki sungta du sang sita me nilitum back pen lang chuthapo alang nang pon pi det la pusonda ke photang du gulo la sinang litum prabjin pen non chari bom ake hai EM constituency ke thoma EM phanda prabjin pen la bangso dulong kikim ke rang ye phansi chuneri glo la pusonda alang litum pukang po la election nang le po vote kerek amai nang padu kang hut sita me arong tin la nil tum singa sona phan sitame langhin homosti phan Phuloni homosti phan sitame la bangso dolong ke nang langwek po puche chak po mo election jude lote thangta nil tum phan panuku ka son si doi ko ka titi la sinono e prang bangke jongsi la puson khachi chak chot pen kalin peneng heta la non ke dam tang
kilik dam election MEC election ta nil tuma long tina constituency ahina phansita me nil tum ke pahai lo nang pu na than lo je nang rapu nang lang pu selang litum pu sita me non pu sita me la mangso ang thega videsi nilitum ra da hin pe ke ningduk jipak lang pon Lasi non prop jin pen keme sana tawar nang pia sonte nilituma ki sumpen jokpon popusi pherang ke atum ka humri dama hot pachini don ni tum la rong thom rong phli lo la dak lang hin kom constituency ke thom ke pak lo arab ke du lang hin pen koloni pen senason danglok arab si la dak chunang chuning ri du athi ke la phelo alang li tum phan ke pahai an kan on wang ta si em tum pahai lo lang so rong bu nang kerek huta nang yi dun de ga lu a dolong ta nang lang lu to nang pathi li nang pathi nang pahai no lang so dolong ke nang tum phan nang rapu nang kim pipo nang rang pipo pu no anta nili tuma phan nang ke kim pije gali nang ke rang pije gali mane ne tum phan ka to kanu pusi nang matha rong no ne pilo ne la si nili tum phan ya nang alang le ason se non ta non men an neng du alang an che paklang don lem thet lo nang kan sitan ni pilo akonon ta son dak thak se ni la lang tum wang se nang pidu nang kok lo ni tum la dak dolong dai lap hemre timo rong agang muralo iya phurun ni tum nang chuneng ripan tanang li tum ke kai ta aneng ave nang lang dunde seta la bahut oite ahut pan hotel la lang nang ke theji la son aya sut geta sabsu sut geta lang tanang ke theji sonta sut geta te heng no lablo rongang bong lang nang li thor lo athi sang chen dun school ke dun atum pamurok rok se dulu ke dang une ke khuti du piglu ta penenga sab so lang abar sai komchet arwi ke yang komchet mat penenge kom uskumar ke dun kaita nona longke dun longwer lang seta nang kan wang ateng te hopta ta dun long le lang alang athi dulong ka we ajat ka we hat une det po inglong alang ke ikuwena athi pon ke lalu kali ta uskur ke dun banang cheboita ha parayan se an ke thon dunang ajat anan lo la pa ni litum han kisung ke nang litum ta nang lang dun po pusini tu ke kaita to wanang cholang phrong lo ni tum la humus ti thomarat ke atheni tum sung piglu ke do ke da tuar pike la henlo ni tum ke inglong ngar lok noi tani tum ke segel noi keng dala sin tum dam da sanga chuan pendang lok kalilu ason school ke dam dang lok kalilu ana lam ta at se liang tum han nang chodeng ri la non humus ti ke thom ayem tum nili tum han nang lang pu busi ni tum ke kaita nang li tum han tuar nang cholang lon lo akoi nenga khalo nang churu lo Duar bagori APHL sia song atom pen pai ni phain kora phowani methanga sa hemalong pherang kya me ke pha Karbiang long ada phan APHL sia song atom ke claim ke tama putha kapachini jia phan pura Duar bagori APHL sia song pen Mandar Singh ingti la pen Robert Kro atom penan parta claim bang pu atom pen pherang kya me patupon Non Hedjong ASDC Songja po Daniel Terong Lapen Johnston Beatum Birta Long 6 Sidula Puthak Kapeklang Ponapot Lambo Kipi Ponaputhak Arjuik Sina Ilike 1986 pen ASDC a president ke man chenglo nang Duar bagori ke ASDC a hok a political hempre hang a hok pusinili dudun bomlo Congress ke haun he sekta nili dunde Congress dunde ni SDC lok se do athe Congress ke hempre khang the pusin le SDC durmom sita phichini lo SDC ke hempre khang the lo chokha thai we lo pusin le BJP de lo BJP wa ni ni kaner keblo la pe non ke non pu APLC se bang lo ase APLC a phani le ning thepik la hok hempre ka hang a hok karbi phan ke ja bang pusin ling chi thepik sidolo la sala bang so six sidul nang ni po bang ke alang tum AGC ning kan krip ho ke do hot alang tum ke six sidul nang ni pu nang ni pu lo mi sen lo hempre le wan de nang po sta hempre wan the si ko piloma Assam government pen 30 department pilo kamat hemprek pang samri la hemprek pang samri ajok si halas supen se muni tum la ka hang thek polo kan mob lo lasinon la bang so 62 nang ni bu bang ke alang le tum kiningi nang ya lam bang ke
kini ya lam kali lah hai ke BJP tum si kini yang ya lam ase BJP tum nang kai ASC ke BJP akong kang son se mandal lo kopi ma BJP kini ya lam an ke hala SDC tum thai dal la sinon tum da kar biang long is tum chi toy dun MEC MLA MP an ke pandam at poisa pandam at lo poisa pandan edama karbiang long kopi ma himonto keningya ling si hatum ke claim lo la poson taxi non karbiang long aprang atum ta non cement ron ta lang le phan kadan lo biang long arada phan kimatha jone hempreg matha jone ne tung lagile hem riani son chipidaji claim kadaji nile tumge lasinile tum bank ke hokpet karbiang long aphan arar phan message ke pikang tung ke lalo APSC phan nang pahai tha nile tum phan aponang pita an lote kar bianglong arar tum si chini dak pola dak ko masi ke chok che ko masi to party se kar bianglong ke mang hem pre ke pachun thegi ma thek the ma dak sinang tum kar bianglong arar tum ta chini dak po na pen ke wang jelang ana bang ke SDC tum bang ke aprang si nang tum halaka nang tum moment hu karbian ke chinek ke holo ke pati apran karmut la moni tum phanan tu preng situdam datha an le nang tum bang ke ladak karbiang long along non party lam bang nang tum bang ke alam nang chithan na lasin nili pini lam si nili la so press meet pen SDC atom phan isya message kipi so dak pen kipi ke lalo monon phila so na bang ke nong no ke chi otab ji nili tum se hem prek ke war po bang ke long lok por ke war po bang ke nili tum apan koi nang pi bang ke lake nang ling ho chi pa jim ri pu se pini danier teron apan se tame nili tum ladak mi press meet pen nang tum nang pan media hoi pen pa chini lo lasilan hilo pini netum luar bori epichasi pen Daniel teron la pen jokson be tum pa nang tum ke claim ke dam thek ja leader kalilo nang tum bang ke rong rup along mane inut bahani la choklem chodam tum long ban nang tum rap dun rong lan yong sinang tum ke thek re pute ha ko mane khiti ke claim tum phan rap dun rong nang tum politics long bang ke nang tum nang chi yok dum de nang claim nun tek the puti athe manang tum ke claim tang lo ke thek ke tek the ra nang thek jang Pini ada babirta bangke lapansi kang tonik lang.